Kaisa kok belaino sajago, abo buini dophani kogo hwnphano belaino kubui, belaino soidom. Abo wngkha je rokhok, sei bokhok. Kok wngkha je mwthangnai, bono bwtharnai eba swbainai. Obo hai patimung tabuk nukjagwi tongo Tripura hasteo. Yago phone tong sengla bai kechen kebel rokno muchung twi khlai tongmani. Police bai chaya khlaijakmani khoroksa takhuk luku bwskango thung buporai khuk khengkha. Jumia kamini patimungo twiwi Diporni jorao Baijalbari outpost o thangwi Themrang Anesh Debbarmani mungwi FIR khlaimani. Phiya FIR khlaimani salsa puila sinino sanjani jorao tanjanai nogo Baijalbari outpost ni police rok thangwi buphano FIR rwchaya khun hwnwi teisa kwtal swiwi kokthairok swlaiwi FIR o signature nangnaimani patimung nukjakha. Obo hai rokno khwnawi thangwi sohokya kwtal MDC Suhel Debbarma. Chwng tini haino chini Jumia kami o chwng tini miya je chini takhuk Jespol Debbarma, bono je IPFT ni borok rok hai tan phai abo. Obono twi tini salo FIR khlai laimani. Jotono FIR khlaima receive khlai aphuru accept khlaikha. Aboni yagulo tini Baijalbari outpost ni hoite phaiwi chini takhuk songno achomsa sanjo phaiwi police rok phaiwi borok nijino thana ni hoite FIR swi tubu. Swi tubui o jaga naikha, obo bai kunu miliya. Just borok bong ichhe twi swi tubui chini o takhuk okra phai sapaikha, nwng FIR chaya, omo hai khe swina nangnai hinwi o police phai sapaiwi borokno jur jur khe obo khai naikha, signature rina naikha. Hwnkhe ang sal khe naidi, FIR khaima to jotono chao, thik ase, ang phai kok salainai hinwi phaimani swkano o police ongkhor thangkha. Hwnkhe bongni ichha twi wngjaya wngwi iko mo FIR letter rok borok je swimani, je FIR omo swimani chaya wngwi sisi kwlang thangbaikha. Hwnkhe ang abono sana naio, khoroksa police wngwi bahai khe omo hai khlai man. Tai teisa bo bono omo hai khe sao je borok oro kwbangma parani joto lukurok evidence tongo. Tumung jodi FIR o bo sign diya hwnkhe, je borok swima mote o jaga o sign ya hwnkhe, bwrwiphang tola phaidi aro borok tongo, aro malai phaidi rwkhe bono humki rwwi tongkha. Hwnkhe kaisa police bahai khe bo omtwi khe saiman, kaisa area o amchaio shanti shringkhola khlai bo naikol tongnai borok. Omo belai no chaya, omo bahai selengma sisa. Tumung jodi omo hai khlaino borok continue khlai tong hwnkhe, chwng borok ni mungwi chwng case nani chwng baidho wng thanai. Ani bagwi chwng teisa haino hai sapinai, omo hai khlaino stop khlai di, chini borok rok shanti shringkhola amchai tongna nangnai. Haino je chwng torture khlaijakmang tongo IPFT rok, IPFT rok bai torture khlaijakmang logi logi chwng teisa police administrative omo hai rok bai bo chwng khlaijak tong khe chini lukurok bai khe amchaio chwng kaham kwrwng khe tongnai. Aboni bagwi omo hai torture khlaimani stop khlaina wngthung. Phiya kwtal khe swijak FIR copy o signature khlaina soliya tanjaknai nainani bupha. Police puilani FIR copy o no sisigwi kwlangmarokno luku bwskango phunugwi rwkha. Police bai obo hairok khlaijagwi tongmani bagwino kirijakmani kok luku bwskango sawi khwna rwkha Jospol Debbarmani bupha. Puila ano chini Baijalbari ni outpost ni police rok phaikha, hwnkhe borokno ang police phaikha hinwi ang nijino lamjak thangkha, lamjak khe ano ani bumung kuya koi, o Sorojit Chule, hwnkhe ang lamjagwi thangkha, achukha, ang achukna jaga rikha, aboni pore hwnkhe borok ano sakha, nwng imo je FIR khaimani kagoj chaya, hwnkhe swinai kwrwng sabo tong, nini chwrai da swina rwng, nwng da swina rwng. Hai kom bes ang swimano hinwi sakha, ang bo swimano, tei ani chwrai bo swimano, to phano ang khai ang kolom nukliya. Tei ang ani dara kotorma wngkha, swi phaidi hinwi. Tei borok kaisa office copy twi phio, obono nai swidi. Hingkhe chwng a jaga naimani hinkhe, mane je chwng tini Baijalbari outpost o thangwi je FIR khaimani, ni komono abo original chini issue copy tongo, chini Sir Sukanto ni. Hingkhe moni mot chwng mo naisigwi bo pori yakwino bo to FIR ni bo accepted khaikha bo. Accepted khaiba tini bo borok tini tangwi chini application o change khaidi, nongni mo chaya, ahai chaya, hinwi borok ano phai saphaio. Hingkhe jai hok, ang kom bes dara kotorni bwslano swirikha. Swimani twiwi onek kisu mane mo bai abo swimani kunu jaga phano kunu mil kwrwi. Ang bo kisa misa siwo, ang bo madhyamik jora porikha, Ang bo sima bai ang ani chosma kaisa kisa horo hwnkhe ang nukya, ang nahaka, ang saka hwnkhe, "Sir, mo to miliya bole." "Ehe, nong mo wng maya. Mwtwi khai wng maya," hinwi oro sabo, "Mo norok soi ma rinai," hinwi sabo. Hwnkhe soi to rinai ang saka toisa, same to same hwnkhe ang soi rinai. Hwnkhe aro bo naikha, oro bo pasta item paltok kha. Puila swima hwnkhe to already o jagani mane kunu phan si kwrwi oro. IPFT bo kwrwi, kunu phan si kwrwi oro, sudu duskari to Jespol no tan phaikha, tai ano duskari to tan kha hinwi soi khaidi hinwi simi chini Baijalbari ni outpost ni tini je phainai in charge oro phainai bo sao. Hingke ang soi khailiya. Hingke last o mo same, mo hai same to same swinani naikha. Mo hai same to same swinani phano bo oro pasta aikhor patok kha. Aboni bagwi ang soi khailiya. Hingke naidi borok nijino borok onek kisu swikha, tinta swikha, duita swikha, duita swimani bisingo borok nijini chir kwlang thaka. Bo hingke boni Baijalbari outpost ni office copy swi tongmani norok nai naidi. Hingke tei kaisa hingke bono oro tongtwtwino kwbangma borok rok phone khaio. Hingke bo phone yachago. Hingke last o hingke bo toisa phone khaio, bo loud tongo, ani oro ani mwnai song tongo, ani chwrai rok tongo, ani dara tongo, khwnai tongo. Jodi soi riya hingke bazar o kwnwi kwtham tongo, borok bai malai phaidi hinwi sao. Hingke ang soi rinani baidho kisa wngkha. Hingke to phano ang soi riliya, pasta chaita aikhor paltokjak phano ang soi khailiya. Kintu kisa ang mane kirima hai kirikha, hingke ang mo hai hingke ang emne bahut kiri tongo. Tai ano duskari to tan kha hinwi soi khaidi hinwi simi chini Baijalbari ni outpost ni tini je phainai in charge oro phainai bo sao. Hingke ang soi khailiya. Hingke last o mo same, mo hai same to same swinani naikha. Mo hai same to same swinani phano bo oro pasta aikhor patok kha. Aboni bagwi ang soi khailiya. Hingke naidi borok nijino borok onek kisu swikha, tinta swikha, duita swikha, duita swimani bisingo borok nijini chir kwlang thaka. Bo hingke boni Baijalbari outpost ni office copy swi tongmani norok nai naidi. Hingke tei kaisa hingke bono oro tongtwtwino kwbangma borok rok phone khaio. Hingke bo phone yachago. Hingke last o hingke bo toisa phone khaio, bo loud tongo, ani oro ani mwnai song tongo, ani chwrai rok tongo, ani dara tongo, khwnai tongo. Jodi soi riya hingke bazar o kwnwi kwtham tongo, borok bai malai phaidi hinwi sao. Hingke ang soi rinani baidho kisa wngkha. Hingke to phano ang soi riliya, pasta chaita aikhor paltokjak phano ang soi khailiya. Kintu kisa ang mane kirima hai kirikha, hingke ang mo hai hingke ang emne bahut kiri tongo. Lukurokni kaham hamya naiyani bagwi se nai mwthang naikolni rwjago police rokno. Police no nukhe thembang rok se kirina nango, phiya o patimungo nukjakha tong kosong lukurok se chaya khlai jagwi tongkha police rokni yaktwi. Tong kosong lukurok se kirina nangsio police rokno. Obo hai jorao sabono kiriyawi kha torwi tongnai tong kosong lukurok. Sabo tong tong kosong lukurokno mwrwknai, sabo tong tong kosong lukurokni kaham hamya nainai, swngmung tong kosong lukuroknino.